Mangc gaax nyutc cuotv daaih nzueic gau, yaac gau mbiauz yaac mv nyanc, juangv yaac maiv juangv, yaac nzueic gau mv baac mbiauz mv nyanc diux. Maiv hiuv, nzangv yaac maaih daaih camv nyei yiem ndiev. Jaa taux norm ndau daaih cuotv mi'aqv. Mv baac janx yaac maaih wuov ngaaic maaih buo norm, biei norm cie jangx mingh norm biaux norm mi'aqv. Yie mbuo nza'hmien naaiv nor daaih maaih i norm, yie mbuo maaih caux jienv dauh janx, i dauh janx. Ninh mbuo baac janx daaih nziouv gauh lorqc, daaih taux yie jienv naaic baac mv hiuv duqv duqv mv duqv, daaih mv mingh mangc mv mingh naaic ninh. Zanc yie ziux deix daaih bun mangc oc. Ih hnoi naaiv leiz-baaix 4, leiz-baaix 4, 10 hlaax 30. Liuz naaiv nduoh mong, nduoh norm ziangh hoc jiex mv baac lorqc. Nzueic gauh lorqc, mangc buatc nzueic gauh kuh mbatc kuh yiem gauh mv baac mv buatc duqv mv buatc dongz. Maiv hiuv aqv. Deix aav yaac camv gauh ndiev. Zuov naaiv juangv deix daaih mbiauz bieqc ndo daaih, daaih mv nyanc yaac mv bei, mv hiuv duqv. Tov Tin-Hungh nyei fuqv nzie hnangv. Laengz zingh oc, laengz zingh gan jienv daaih mangc oc. Laengz zingh camv, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv oc. Geix bungx saeng-fuqv oc. Laengz zingh camv.